اللهم آمين. أما بعد. Tomatoa malebbiki, ketua panitia pelaksana atau yang mewakili beliau, yang saya hormati Imam Masjid sekaligus Ketua LDNU Butta. Tomatoa malebbiki dan saudara-saudara malebbiki, taddampengekka de uteppu tasseddi-seddi, naikia mamuare iko maneng engkae hadere, napakalebbiki Puang Allahu Ta'ala ri wanua lino makkutoparo matti ri wanua akhirat. Tomappettu ri patarakka tanra asukkurusetta, nasaba ri tomappettu napabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamanessiki nawereng adising-disingeng wettu nasibawai asagenang, makkutoparo teppe iya engkae mari bola ri watakkaleta, na engkae maringeng tiwi aleta haderesi undangan memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah hadereta mabboe appalang, namancaji laleng naturu pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipallawangetta. Makkutoparo salawat nennia pappasalama masse lao ri tau kaminang napujinna Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surona Puang Allah Ta'ala ri laleng rampe malebbi'na puraki napalettureng kareba mapparennu-rennu. Makkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Yamanenna ummakku muttama manengngi suruga. Mamuare idi maneng engka hadere ri lalenna iya siruntukengnge, addeppu-deppungengnge, umma'na manengki Nabitta. Amin. Silessureng malebbiki, narampe denre tomatoa malebbita protokol, deto tu namitta maccarama ustaz e. Insyaallah deto namitta. Mamuare deto na sijang. Deto na 2 jam, diawana. Iya ko iya maccarama, selengkana matinro, lettu tellettu caramae, wabillahi taufiq wal hidayah. Jadi ero ko maccarama kana mallibu-libu pakitakku nasaba ko engkana matinro, pasanna motoro mai gurutta riolo makkeda, perhatikan itu mucaramae. Iyana engkana to matinro paja bawang. Nasaba magai, itu ko engkana matinro tanra, nomoro seddi de namakessing caramamu. Nomoro dua, malampe-lampe. Jadi, ko cauni mengkalingaka maccarama, tinro bawang ni, insyaallah paja maccarama. Ko baru aja naga tahu, tak apa, aja naga mali tawaku, langsung nakabu. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, di setiap kesempatan nasabari napakku mutama koe di masjidta, saya selalu menyampaikan makkeda, idi tu pada-pada ki to Bone, naikia engka dua tellu de napada. Seddi loga, dua werekkada. Jadi, idi Bone kota, kebetulan yang maccaramae Bone bagian selatan. Jadi, ko engkaro matu logaku tengkalinga de napada logata, ya, sitinaja nasaba bagian Bonena berbeda. Pakko Bone kota makkedaki keca, ya, di kampungku kesha. Jadi, ko massui maturo werekkada-werekkada Bone Selatan, mengerti ni makkeda, oh, to Bone Selatan muto yang mabbicara. Nah, kala muto engkalinga elo-elonna ro loga-logana. Naikia ko de tole perrengi de tacawa, icawa moki. Tapi seddi ko parellauku aja lalo ta tangnga-tangnga kana pamicawa. Ya, ko ta tangnga-tangnga kana pamicawa, ya terpaksa saya harus tinggalkan mimbar ini. Siap? Bisa? Lanjut? Baik. Tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makessingngi tuli carita. Taniami makkeda uleng ancajingennami tuli carita Nabitta Sepanjang tahun, iyaro Nabitta ko melo carita, makessing, malebbi, mabarakka. Nekia napaseng tu panritata makkeda, makessing tongeng tu ko carita Nabitta. Nekia mancaji maserro makessing, narekko agi-agi engkai carita, maddupai mancaji ampe kedo, yarega biasa ikalinga akhlak. Nasaba ko tau-tau mi boy carita Nabitta, nekia lise'na ro carita de to kata jama, ya de to ro tarogi, nekia kurang beruntung. Narimakkuannanaro, ri lalenna matu assiruntuketta, mamuare engka dua tellu weddingngi tiwi nrewe'i bolata carita, nainappa dipancajiwi ampe-ampe ri lalenna tuo-tuongeng linota. Nassabari Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam magi naparellu icarita, nainappa ijama caritana, nasaba melo mettu accoeri. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Quran malebbie, dibacakan tadi oleh Ustazah Naimah, surah Al-Ahzab ayat 21. Ayat yang paling viral di Rabiul Awal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Engkanitu ri ale malebbi'na surona Puang Allah Ta'ala. Iga namassu? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uswah, onrong makkacoe. Hasanah, iya engkae kaminang makessing. Ri lalenna tafsir Jalalain, iyaro uswatun wedding toi ibaca iswatun. Uswatun, domma, maddapeng, makkumpulu, yaseng onronna. Iswa, kasro, mareppa, mabeccu, yawa onronna. Aga bettuanna? Ri ale malebbi'na Nabitta wedding yaccoeri, mammula ri seseta matanrei, nasaba magi liwa lebbi'na, lettu mabeccu'e ri sesena tangnga pakkitatta. Yarega perilaku-perilaku biasana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wedding maneng yaccoeri. Tegaero matanre malebbi, bahkan biasaki makkeda de ulle mulai di. Nabitta, menurut riwayat, yako mateppo-teppoi sempajang tahajudna 4 jam lettu 6 jam. Sempajang tahajud. Bahkan boro witi'na. Ya tosi di mana matekko to matekko, de mato tau to massempajang tahajud. Jadi purai acarae, ya, parellu coba-coba massempajang tahajud. Ajana 4 jam. Makkeda ro gurutta riolo, iya tu diasengnge makkacoe, weddingngi jaji Nabitta lari, ya idi makkalolo maki, nekke ko iya motoro naolai Nabitta yola, na maccoe ni asenna itu. Jadi ko Nabitta 4 jam, 6 jam sempajang tahajudna, idi wedding jaji dua rakang tambah seddi witri, yarega dua rakang tambah tellu, maccoe ni asenna itu. Jadi iya manenna ri alena lebbina Nabitta wedding mani nacoeri. Kalau menurut kita yang biasa-biasa, ya, magaro Nabitta ko bicawa-cawa cabberui, magaro Nabitta ko tudang-tudangi, magaro Nabitta ko timpu-timpui, wedding maneng yaccoeri. Nasaba magai? Nasaba iya manenna engka ri Nabitta illa wahyu yuha, sitongenna pole motoi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya parellu yakkutanang ri iko maneng tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki. Malomo garo iyarega masussa yaccoeri Nabitta? Makkedai gurutta, malomo tau iya engkae riwereng allomo-lomongengngi Puang Allah Ta'ala, nennia pasti masussa tau de'e diwerengngi allomongengngi Puang Allah Ta'ala. Barakkuammenna lomo-lomoki Puang Allahu Ta'ala maccoeri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka syaratna, dan syaratnya purai narampe Puang Allahu Ta'ala ri sambungenna dalele engka denre bacangki. Yakko meloi malomo, napallomo-lomoki Puang Allahu Ta'ala maccoeri Nabitta, nomoro seddi, liman kana yarjullah. Pagguriro aleta tuli pammasena mi Puang Allah Ta'ala ipubinasa. Tania pammasena padatta rupa tau, iyarega padatta anu ripancaji. Tega contona, yako engka tau lokka mammauli, yako engka tau hadir di acara peringatan mauli, naittello mettommi nattungka, pakkuli pemeng. Malemi nattungka, yana degaga naruntu male, dena nelo leja pemeng acara mauli. Yako engka tau lokka mammauli, na anre mettommi nattungka, iyana messo siladde'ni sappai ri masidie, tettenni deni gaga. Tapi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nattungka, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napuminasa pammasena, engka tawana, dega tawana, messo iyarega de, de namelo tassalai masidie, nasaba degaga nakkatta sangadinna pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ko meloki malomo maccuri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal yaumal akhir. Iyaro pikkiri'na taniami tuli lino bawang, nekia mappikkiri lettu ahera. Pada gaga tu natiwi Nabitta sangadinna parenta nennia pappesangka. Nako maccaki jama parenta, maccaki diri pappesangka, nah, iyaro tau matu salama i lino, makessing matu onrona ri esso ri munri. Jadi aja na tuli lino wae pikkiri, nekia pikkiri toi ahera. Yang ketiga, ko melo i malomo maccuri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dzakarallaha katsira. Ateppeki mingerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saisanna ro tuli narampeng gurukku riolo makkeda, ri sesena Puang Allah Ta'ala perlu diengeranna, seddi alena Puang idi ata. Alena punna idi dibagemi ki bawang. Alena mangatoro idi diatoro ki bawang. Ko maccani mulai yarona, insyaallah, iyaro laing-laingnge malomoni tu mingerangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tellue mancaji syarat, ko meloki malomo maccoeri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya adalah, aganna Nabitta nulle accoeri? Makkeda gurutta, sappai di Akorangnge, aganna Nabitta liwa napoji Puang Allah Ta'ala. Ternyata 30 ajusu diruntui di surah Al-Qalam ayat keempat. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Nennia sifa-sifa'mu, ampe-ampemu. Ka yang dimaksud di situ adalah ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ampena khuluqin azim. Liwai lebbi'na, ko bahasa Ogi. Jadi, iyaro melo yaccoeri Nabitta, ampe-ampena. Maga ampe-ampena Nabitta, itanai bainena Aisyah radhiyallahu anha. Makkedai, "Kana khuluquhul Quran." Iyaro ampe-ampena Nabitta, Akorang. Jadi, di lalenna tu Akorangnge mammula ampa pammulang lettu minal jinnati wan nas, narekko parenta ko tulisenna, de gaga ri olona Nabitta jamai, nennia de gaga bangsa kessi batena jamai. Iya ko engka tu pappesangka, ale malebbi'na Nabitta yolo pura salaiwi, nainappa napallebbangang manengki ri kemaneng umma. Jadi, ko melo manengki bacana 30 ajusu ri lalenna iya wettue, ko tanaini pingsan, nulle ko paya mate. Jadi, saisa nakudi. Nah, eloki de ngaji 30 ajusu. Ko bacani bawang. Bagaimana, Ibu? Ya, terserah Ibu, Ibu paling tosi makuasa. Bagaimana, Ibu? Saisa na? Saisa. Alhamdulillah. Samata de tayaki sini makkeda saisa. Saisa na ya. Narimakkuannanaro mancaji lise tatiwi matu lisu ye. Iyaro Nabitta, saisanna ampe-ampena engkai di surah Fatir ayat 29. Pakkuli pemeng, surah Fatir ayat 29. Jadi lise'na iya dalele'e parenta sekaligus hadiah pole ri Puang Allah Ta'ala. Pura maneng najama Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tinggal kita meloki ga jama toi maccoeri Nabitta, iyarega to mate. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naro surah Fatir ayat 21. Ampena Nabitta iya. Innal ladzina yatluna kitaballah. Sitongenna nanigi-nigi tuli baca kitta'na Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tuli mangaji. Jadi tatiwi matu rewe bolata. Aja nasalaiki esso, aja nasalaiki wenni, sangadinna puraki baca Qurangnge, cilampa toi Bahkan seddi tu ya. Yang penting tabaca, aja lalo nasalaki wettu seddi tanggala sangadinna engka pura tabaca di Akorangnge, namo cedde mo. Magi naparellu, barakkana talliwa itu mata malebbi. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a harfan min kitabillah, falahu bihi hasanah, wal hasanatu bi asyri amsaliha, la aqul alif lam mim harf, walakin alifun harf, wa lamun harf, wa mimun harf." Nigi-nigi baca seddi hurufu, seddi hurufu ri kitta'na Puang Allah Ta'ala. Akorang, iyaro seddi hurufu, seddi appalang, napalleppiki Puang Allahu Ta'ala mancaji 10 deceng. Jadi seddi hurufu, 10 deceng narengngi Puang Allahu Ta'ala. De wakkeda naseng Nabitta alif lam mim seddi hurufu, naikia alefu seddi, lam seddi, mim seddi. Jadi ko mangajiki alif lam mim. Siaga deceng tertentu? 30. Siaga? 30. 30. 30. De perlu dibilang bismillah. Bismillah 10 memeng sera hurufu. 10 sera kali 10 siaga? 190. 190 ditambah 30? 200? Ibu-ibu teke, aja nanti dia orang reki reki teh. 220. Bismillah bawang sibawa alif lam mim. 220 deceng tertentu. Ibaratkan, jadi saya itu punya guru mengaji di Patimpe, bos saya selalu sebut nama beliau karena memang dia untuk mengaji namanya Petagasi, makanya asal engka masalah na ganrusu mengaji, bakor bahasana, makomoto komai. Bettuanna, su mengaji. Aja memang tullo ka curhat, telepon, nongkrong-nongkrong, itu masalah. Awe, nang kamana moto itu masalahna. Su bawani mangaji. Aga masalahmu de lalenna, tudakki naseng gurutta, baca, su mangaji. Yang moto mupajai kucau. Kuparellui berlelah-lelah dengan Al-Quran. Posoi alemu sibawa Al-Quran, patetti busemu sibawa Al-Quran, engka tu napitangki Puang Allahu Ta'ala, de naiti tau, de nangka miti Al-Quran. Begitu. Aga barakkana Qurangnge, makkedasi Nabitta. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna lillahi ahlina minan nas." Iyaro Puang Allah Ta'ala engka keluargana. Keluargana sesena sing rupa tau. Di mana kena iya? Jadi keluarga yang dimaksud di situ adalah to marapena Puang Allah Ta'ala. To marape berarti malomi dulu. Penasaran sahabat e, "Man hum ya Rasulullah?" Iga ro taunna? Menangka kessi dengkalinga keluargana Puang Allah Ta'ala, keluargana di bawah puja waena. Namun dia tama diakkeda engka jematata runtu toki, wa keluarga ki. Keluargana ki waktu sugie, biasa ki natulung, biasa ki naantar lokka umroh, haji, nabangung bola, magi nasaba keluargana ki sugie, bagaimana dengan keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Penasaran sahabat, jadi makkutana, "Iga ro?" Qala, mappebali Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Hum ahlul Qur'an wa khassatu." Mereka itu adalah ahli-ahli Al-Quran, orang-orang khususnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. To masagalana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa itu ahli Al-Quran? Menurut penjelasan para ulama, to engkai matinulu bacai, to engkai matinulu tafsirna nappa, engka matinulu jami lise'na, engka matinulu mapalai, itu semua bagian daripada ahli-ahli Al-Quran. Jadi, ero menjadi keluarga Puang Allah Ta'ala, berurusan terus dengan Al-Quran. Apalagi di zaman, di era digital sekarang. Itu HP ta jarang ta salah. Mau matinroki, HP ta tolo disappa, motoki HP ta disappa, bahkan engka to mattama di WC bawa sedong HP-na. Yang de lokki di kantor de nale HP-na, namo 20 kilo, putar balik, arega COD HP baru. Nasaba magai, massahaba mentoni siporo HP, massuda-suda. Ko meloki tuli sibawa Al-Qurangnge, download aplikasi Al-Quran. Ya, ko tudang-tudangki sebelum ro ma-TikTok ki, ma-Instagram, ma-Facebook, ma-video, ma-foto dan lain-lain sebagainya, buka yolo aplikasi Al-Quran ta, baca ni, meskipun hanya satu ayat saja. Siap? Siap. Insya Allah, mudah-mudahan. Kata tahu kira. Nah, bettuanna pajai macceramah. Lumuna. Ya, lumu betul. Bagaimana, lanjut atau tidak ini? Lanjut. Ngajiki. Jadi ko de gaga wettu waktutta, tidak ada waktu yang bisa kita luangkan untuk membaca Al-Quran. Passa-passa naseng to panritata. Iko lisuki matu di bolata ro, ada Quran, buka-buka miro Quratta. Lagu-lagu, aja na macam makkelo na pada bisa mangaji. Duduk-duduk dengan tenang di ruang tamu atau di kamar, di tempat-tempat suci lah, adanya Quran atau HP. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ya, semampu kita sesuai dengan keindahan suara masing-masing. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Ko matekkoni, pajai. صدق الله العظيم. Makkeda malaikat, "Runtusi 220 laguttu." Ini maka, yang penting kamu diruntuh, betul tidak? Betul. Daripada gagal. Tapi aja tosi esso alif lam mim. Makkeda malaikat itu baca sisa Yasin mati ya. Alif lam mim baca na tebbuana laingi. Sulle-sulle pura alif lam Yasin. Nun. Alif lam ra. Ya, huruf-huruf muqatta'ah semua dulu lah. Tapi weddingngi targetkan 1 bulan minimal satu kali hatam. Wah, ini nangka buntu. 1 bulan 1 juz. Oh, pura lampa 30 semua baca. Tapi dia makan yang itu aja loh, dari. Yang ke sitaung, tambah yakin sitaung sijuz. Nah. Teman-teman lebih kita sudah lebih, saya pernah ketemu Pak B.J. Habibie di Wabelle, ya, makanya gimana tuh? Itu boleh disuruh untuk betul. Boleh kan biasa sekitar 8 ke 7 tahun yang lalu saya ke Jakarta. Kebetulan menikah sepupunya istri. Ah, sakit Pak B.J. Habibie. Itu mertua pergi menjenguk, jadi ama cuek orang, padahal kau itu sampai B.J. Habibie. Maka dapat cuek kampung. Oh iya, ada sampai B.J. Habibie si kampung itu Sulawesi. Nah, dia kau itu televisi bawang. Ero ka makan di mana malasa tapi cuek ka kasih apa. Begitu saya ke sana, cerita, ada satu ini yang kemudian beliau katakan. Ada di situ keluarganya, maka saya itu, kira-kira waktu betul bahasa gitu. Iya, nah, sewettukku romai tuli sibawa Ainun, Ainun binena. Dena, salah seddi naseng abiasanna malomo-lomo atau tubuhku, dena engka usalai esso wenni sangadinna sibawa ka Ibu Ainun membaca sama-sama 1 juz setiap hari. Tongeng iya, makkeda matu, mabbelle sidi bawa, terserah. Yang penting menceritakan. Betul nih, berkah. Dan banyak guru-guru ta ko di Bone, ulama-ulama ta merasakan berkahnya Al-Quran. Ya, ko de telo mengkalinga cerita, mulai hari ini coba biasakan 1 hari aja ko to tatinro talai sara, de tapura baca seddi ajusu, de telo jami lagi. Insya Allah, taita tu matu barakkana. Bisa sebulan, 2 bulan. Engka nawerekki Puang Allah Ta'ala tidak pernah diberikan sebelumnya, sebelum kita mengamalkan 1 juz 1 hari. Iya. Yang kedua, aganna Nabitta makessing accueri, parentana Puang Allah Ta'ala pasti pura naola Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, bagian baca Al-Quran sampai di sini. Yang kedua, wa aqamus shalah. Sempajatta. Sempajatta. Iyaro sempajangnge luar biasa. Tentu guru-gurutta, ko tomatoatta para alim, gurutta, yakin saya percaya. Jadi sempajangnge saisi mancaji pake-pake malebbi na riaseng umma selleng. Saya langsung bacakan ayatnya dan sudah banyak sering didengarkan. Wa aqamus shalah. Nennia patettongi sempajangnge atakku. Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta." Nasaba itu sempajangnge ri tau mateppe'e pura ripattentu wettunna, pura ripattentu wettunna, mauquta, tania mau kita. Kalau tu massempajang tania mauquta, mau kita, elo-elona. Ucappu assara nappa naganrusu majenne. Nalupai bisa aja na. Magi nasaba massalawa ni tau e, nappa lo massempajang asara. Itta ada tette 12 atau tette 3 narekki Puang Allah Ta'ala wettu. Tapi itu orang mau kita, ini lo elori. Ini matoro e. Ndak boleh seperti itu. Nasaba mauquta, pura pattentu wettu nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tegi wettunna? أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Assempajang iya takku ri wettunna lesa matanna essoe, engka loro sibawa assara, ri wettunna mattama wennie engka mangngaribi sibawa issa, وقرآن الفجر, nennia sempajang subuh tokki, إن قرآن الفجر كان مشهودا. Nasaba itu sempajang subuh nasitangnga-tangngari nasibawai malaeka. Puang Allah Ta'ala makkeda. Nakkeda gurutta riolo, nanigi-nigi de napoji lokka massempajang, de naoto massempajang, cedde-cedde pi nattappa setang. Utare malam memang ero, Puang, nattappa setang menurutta. Makkeda si gurutta riolo, pategasi namanya. Nasaba tau yang engka lokka massempajang, naotoreng alena massempajang, terutama subuh. Naturungi pammase. Engkai monro matinro, mangoro-ngoro, mangoa, naturungi mato bebbe kelo. Coba. Betul atau tidak? Gak usah ada pelakunya kamu. So, betul. Iya, kena. Mudah-mudahan tidak. Betul karena didukung pacceramah. Ada yang begitu. Akorang makkeda, ini matomi tu kuteaki. Bahkan matebbe to mappogau makkeda, magi Ustaz di, engka seddi susah dalle mappo. Doi-doi cedde ro bawa dia perlu mina kasus saya, Ustaz, magi ro kuae. Saya punya guru selalu berpesan begini, aja mutuli tanai Ustaz e, aja mutuli tanai ke rumah sakit macca, nomor seddi perlu mutanai, tanai toni alemu. Magai, nasaba de gaga tu muengngala sangadinna agi-agi engka pura mutanai. Yako masussa tu dallemu, engka tu pura mutanai.